Это Мальдивы шебелла. Махмаан кумах, ыпырасу. Рестораҥҥа олоробут дьэ, морепродукты хи олоробут. Ону официантын ыйытабын. Это омары первого сорта диим Аны киим Сөрөйдө күнү аллыбыт. Пыл. Да жестко куттаммыттара да бля аял бээтэ бля туту директора улиһын барлыгын туф тута эспитен. А та еще хаден кэлбиппитти. Да хайын эме барыккытын надо. Хычча хаттиһиге. Хатыр туурыгын нагын буолан өйдөммөт туугунар. Э, хук биһиэхэ былааммыт барта баран иһэр олох. Сотору баҕар Да, а так Мальдивы это вообще классно, да. Биир мечтай чуть өйдүүгүн били райское наслаждение реклама бар дии өйдүүн уохту. Онно короче эжим кыта мечтайдыып бэһэп. Но мин баҕаһанам толла кине нохох. Ата чычаагым бар буолан. Тоннук павлайы. Хоҕуру бардаха элбэх хаччынаада үп бөҕө барар дия. Ата төһөнө бараатыгыт ыйда? Ай, кыра булла. Мөлүөнтэ тахарабын. Ой, ой. Яккас.